Ул безгә көч бирә һәм балсак иленә алып кайта. Уның саңы ла кадерле һәм якын. Баллы ил, нурлы ил, Гөлбустаным һин. Барлык башкорттың төяге Башкортстаным минең. Һәр кем өсөн ныклы терәк, рухи юаныс. Гаилә минең, калгам минең, ердәге ужмахым. Халкым теле минең хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Беребез кызыл, беребез баҫалҡы, беребез зирәк, беребез тыныс. Ошо төрлөлөк безнең тормошыбыҙҙы тағы ла сағыуыраҡ итә, байыта һәм яҡтырта. Дус, серҙәш, кәңәшсе, күңелде йылытыусы, йыуатыусы, ғилем хазинаһы. Үҙ һөнәренең оҫтаһы менән эшләү генә түгел, аралашыу ҙа рәхәт. Ул һәр бер хәрәкәтен күңел биреп башҡара. Ауыр саҡта ярҙамсы, ҡыуанғанда шатлыҡтарҙы уртаҡлашыусы. Әйе, дуҫым тураһында минең һүҙ. Һин яратырға өйрәттең һәр бер биҙәген ерҙең, йондоҙло зәңгәр күктәрҙең серҙәрен асып бирҙең. Башҡорт өсөн ҡурай милли музыка ҡоралы ғына түгел. Уның менән халҡыбыҙҙың бәйләнеше бик тәрән. Милли символика, сал тарихҡа сәйәхәт тә ул. Ә һеҙ нисек уйлайһығыҙ?